Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabi, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manga loks ami ago manga pagari ami a langowan a di mentay sii sa giyangkaya video. Giyai so manga wata iyo, manga moriyataw niyo, aya panagontaman iran na giyangkoto a so kiyaadna o Allahu Ta'ala sii ko manosiya, na andamanaya i kapakaombong iran, kapakaogop iran sii ko kapagingd, mamitiyara ago so mabaloy a simba so langowan taman a manga galebek iran. Paganay ron na ipagpoon tano sii sa giyangkaya, sii sa kawanan aken, na pagari tano a si giya na manga morit ai, kadaklan sii na manga morit sii sa Jamiatul Imam a kapapantagan imanto, lagid iyan ki iniya Alimar Osman, ago siya ki iniya Ihsan Amuran, siya ki iniya Nabil Mahmud, giya so pagari niyo a si Amrullah Diambangan, lagid a pekeneg iyo, ago giyangkaya si Ali Yaqub Yusuf, sekami i miyamakapasad on sa Madinah. Giyangkaya pagari tano a si Abdullah Idris, sii mambo kapapantagan imanto sa Imam, ago siya ki iniya Abdul Hasib Tinggap. Giyai manga pagari ami, manga bangsa mi a langowan a pemamakineg, na begi kami niyo sii ko manga matanos a pamamakinegan iyo, baloyin o Allah a pakambarakatan iyan a giyangkaya sabap a kiyalimod tano imanto para kakowaan tano a isa toma. Na imanto na sii ko da mi ron pen kaleka i piyapiya sii sa giyangkaya mababaloy a tonay mapendiskas ami, na daan tano a pakibatiyaan sii sa giyangkaya pagari tano sa paraman o Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka aden mabaloy a simba, na began iyan sa limo ago baraka a giyangkaya sabap a kiyalimod ami imanto. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك. نعم الثواب وحسنت مرتفقا. صدق الله العظيم. Sadaqallahul azim. Balasan o Allah giyangkaya pagari tano sa kiyabatiya iyan sa paraman o Allah subhanahu wa ta'ala. Pagari tano a si Ihsan Amoran, balasan o Allah pagari ko. Manga pagari ko sii ko agama, katawan tano a so btad o Muslim sii sa giyangkaya doniya na pmakotan so langowan a mapiya a amal a giyangkaya kiyaadna rktano o Allah. Sabap sa kagiya sktano na giyangkaya ropaan a giyangkaya kapagintaw tano sa doniya na di tano dn katawan so mapita tano, antonaa i mapnggolawla, na rakhs a pnagad so langowan taman a manga tpng rktano o Allah. Ka pamana sktano na tatarimaan tano a giyangkaya kapagoyagoyag tano na tpng, na somiyagad so manga onaan tano taman sii ko manga anbiya, na langon na ipiyakaokit o Allahu Ta'ala sa tpng. Ka giyanan i kakhabaloy o miyaratiyaya a andamanaya i giyangkoto a paratiyayaan sii ko Allahu Ta'ala na lalayon nago di mada na taman sa giyangkoto a langowan a pkitalmba a manga tpng o Allah na mapiya skaniyan on i tangkap odi na pamikiran sii sa giyangkoto a di mamanggolawla. Samanaya manga bangsa mi na giya iya kiyalimod ami na pnalamatan akn so Allah a giyangkaya manga pagari akn a miyamisita siran sii sa giyangkaya torogan akn na tig akn ba a kowaan tano a kiyaitig akn sa toma ago mabaloy a simba a giyangkaya kiyalimod tano. Na giya miyasowa tano sa Ranaw, ari manga pagari ko. Di tano dn aloyin a giyangkoto a tonaa i sabap, tonaa i manga miyanggolawla tano, giya i ka pamana mala a tanto a kiyandiskasan tano manga miyaonaan a manga pagari tano a manga ulama, ago tpks dn samanaya imanto. Samanaya imanto na aya imanto a anda mapiya a pagombongan tano na sktano imanto a manga Muslim. Antonaa i mapiya a kibolong tano odi na mapiya a sowaan a giyangkai a resulta a giyangkai a miyasowa sii sa Ranaw. So miyakasobra di imanto, pamanika wa sobra walo olan, no? A giyangkai a miyanggolawla, na antonaa imanto i mapiya a solusyon a sowaan a giyangkai a manga pagari tano sa isa a masakit on a giyangkai a ibarat na so sktano ron a manga miyamaganad sa ilmo, na so giyangkai a sii sa Ranaw, giyangkai a miyada so di ron di kapamangadi imanto. Na mbarang-barang dn a imanto a ingd a kiyatagoan kiran, na banda aya mapiya, ari pagari ko, na pagponinga san, ari Ali Yaakob, tonaa i mapiya a kiyombong ka san, ago aya pn a kabaya akn, na kna bo bo giyangkai a diskasyon akn. Khapakay a pagombong tano antonaa i pd a mapiya a pndiskasyon, kagiya manga bangsa mi, na kna ba miyapriripar-odoan, kna ba ko miyakowa na tngka iniyo bo a isa sodi. Ka aya rkami ron na pangni kami ko Allah tawfiqan iyan ago kakowaan sa barakah a giyangkai a kiyalimod ami a ba kalokalo na kakowaan tano sa toma. Ari pagari ko Ali Yaakob. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Paganay ron na pnalamatan tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala sa mala a panalamat. Misabap sa giyangkai a kiyalimod tano sa giyangkai a panorogonan angkaya isa ko manga goro tano, pagari tano sii ko agama. O ba tano tangkda sii ko Allah giya na kapar tano. O ba tano ini aya maana niyan na gaas. Aya osto na giya na takdir niyan o Allah. Misosorat dn sa Lawh Mahfuz, di tano pn mamatay, o di tano sii maka timotimo. Timotimo. Allahu Akbar. Oway. So aya maana niyan na pd dn sii ko aya maana niyan na panagontaman tano sii ko di tano kipanolon tano sii ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala, na limo rktano o Allah sa sktano ini a manga du'at. Oway, na miyaisa-isa tano sii ko galbk, miyaisa-isa tano sii ko aya maana niyan na hadaf, giya i sabap a isa a karina sa kiyaisa-isa tano sa giyangkaya darpa. Ka aya maana di makatotoona na giyangkoto a manga taw a datar-datar sa pamikiran, panarima, datar-datar sa paratiyaya, pphagariya sii ko agama. Mala di tano kapakapanalamat sii ko Allah. Ka isa ini sa sabap aya kiyaompong tano sangkaya darpa, na di tano di pamimikiran antonaa onon i okit a kasowat rktano o Allah, nggolalan sii ko aya maana niyan na di tano di kaserbisyo sii ko manga bangsa tano. Giyangkoto a maito a sabot a inibgay rktano o Allah, na kisampay tano kiran apiya pn maito. Liyo ron pn, katawan tano a giyangkaya maolaola, giya i so masa a tanto dn a makikinanglan o manga bangsa tano sa ingd tano anan a Marawi. So aya maana niyan na so tig o bago a kikabasa on na counseling. Kailangan iran so manga irshad, manga ndaowan, manga nggonanao a mapiya a sowaan o aya maana niyan na pagtaw. Lalan sii ko aya maana niyan na manga bolog a manga kalombayan, a manga morit, a manga estudyante, a khapakay a minitarga giyangkoto aya maana niyan na manga amal iran mambo. Na antonaa on i aya maana niyan na mimosawir tano kiran. Ipphagawid a akal tano ini, sabap sa pd na sii ko siyap tano sii ko agama tano, ka katawan tano, o di tano mamagogopa na antaa on o bnar i pmagogopa, isaisa tano sa poonan, isaisa tano ka bangsa, isaisa tano ka ingd. Na palaya tano miyakagdam sa giyangkaya miyaolaola. Manga bangsa mi, aya bo ini a kneg iyo sii, na giya i so aya maana niyan na pamikiran on a initawfiq rkami o Allah subhanahu wa ta'ala sa antonaa i okit a kaosaya tano sii ko manga pipiya a sowaan, oriyan o kiyapotol a giyangkoto a kalalayaman a manga amal tano a manga pipiya, datar o aya maana niyan na manga morit, datar o aya maana niyan na manga goro, datar o aya maana niyan na so manga pagari tano mambo a di maningkaoyagan, na pananggila sa waraan igira da a miyaneg ta a manga ndaowan na mapakay a miyakatalingoma rkta mambo a giyangkoto a waswas o Iblis, na pphakasilay a giyangkoto a mapiya a plano a ipogod iyo kiyan sii ko aya maana niyan na oripn o Allah. Khapakay a misabap sa giyangkoto a miyaolaola na tig o sabagi ko sabaad a ba di laboron so malobay paratiyaya a madidi pn i na ko miyaona a di ta pnambayang ka imanto a miyanambayang ta na btad na aya maana niyan na miyagiyai. Na ino kon ka, ha? Somongaw sa giyangkaya pragatan na apiya so di khapakay a indagang na indagang akn. A'udhu billah. Samanto na lagid o lomalabas a aya ptopowan iyan na so miyadn on. So inonaan iyan a giyangkoto a okoran a papasadn o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga bangsa mi, giyangkai a di tano sii di kapakapamagomponga sa lalag nago katharo na giya i so aya maana niyan na magegedam o manga ari niyo. Benar den ko maawat kami sa giyangkanan a inged iyo, inged tano, inged iran, langon tano ron giinged. Oway. Na magegedam ami sii, kena ba giya di kami makamamasa, na ba mi di magegedam angkanan a magegedam iyo. Saksi iyo so Allah, ka so den so kapekesakiti sii ko aya maana niyan na kagedam iyo, na giyoto den mambo so kapakagegedam ami sii sa giyangkai a kawawatan i rekami sii rekano. Paganay ron, na aya may kimosawir, odi na aya mapetero tano sii, na mapangimbenar tano sa samporna a pangimbenar a mata-mataan a so langolangon a di manggolawla sa giyangkaya liyawaw o lopa na maookoray. Na giyangkanan a okoran na dowa nan ka klasi sa laid a giyangkoto a kiyapamagosayan o manga ulama tano, a aden oto a pembetowan iran sa qadar syar'i, ago aden oto aya maana niyan a pembetowan iran sa qadar aya maana niyan a kawni. Mimpantag sa giyangkoto a kawni na giyoto so aya maana niyan na di manggolawla a da a ba tano ron kapaar. A giyoto so aya maana niyan na kiyapangaden o Allah, giyoto so aya maana niyan na manga galebek a sii mininisbat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, di tano anan aya maana niyan na kepakay a pangonaan. La mu'aqqibata li amrih. Basta sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala na di tano kepakay a soknaan. Ka kabayaan o Allah. Oway, datar o ibarat iyan para makarayag den, na inaden ka niyan a mama, na apiya antonaa on den i sowaan ka, na di ka den mbaloy a babay. Di ka den mbawata, apiya antonaa on pen i kiya-high-tech san angkaya technology, na di ka den mbaloy aya maana niyan na bai a pembawata. Oway. Inaden iyan so manga palaw a manga poporo na da den mambo a kapaar tano ron sa ba sekaniyan aya maana niyan na makababa. Giyanan, manga kapaar anan o Allah subhanahu wa ta'ala, da a ba tano ron aya maana niyan na kapaar, da, free will tano san. Ogaid na mipantag sii ko aya maana niyan na ikadowa okoran a pembetowan o manga ulama sa qadar syar'i, Na giyanan so aya maana niyan na manga galebek a sii rektano aya maana niyan na mininisbat. Aya maana niyan na so manga kokoman o agama na ron pagilaya so manga galebek tano. Na giyanan i di tano sa di mbandinganen a paginengkaan tano a giyangkaya dowa timan a okoran. Paganay ron na oba tano masangka a giyangkoto a kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala, a nganin a kabaya iyan a nggalebek niyan na di tano oto matarima. Na ikadowa, a giyangkoto a okoran a shar'i, na amay-amay na aya miniyonga a giyangkoto a di tano kapakapangimbenar sa giyangkoto a okoran a matatangked, na oba tano aya maana niyan na makanggalebek sa isasapar o agama tano a agama Islam, ka giyangkoto a ikadowa a qadar a shar'i, na ron tano ron aya maana niyan na kokoma o Allah. O aya miyanggalebek ka na sunnah, na mbalasan ka niyan mambo sa galebek a balas a sunnah. O miyanggalebek ka na wajib, na mbalasan ka mambo o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkoto a miyanggalebek ka. O aya miyanggalebek ka na haram, na aya maana niyan na siksaan ka on o Allah subhanahu wa ta'ala. Samanoto, na giyangkoto a ahkam at-taklifiyah a lima timan, na palapalaya den oto aya maana niyan na kainengka tano anda on sa giyangkoto a manga amal tano. Manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkaya pangimbenar sii ko okoran o Allah subhanahu wa ta'ala na amay ka pangimbenaren tano ini, na toroon iyan a giyangkoto a taw a titotito a miyangimbenar sii ko okoran o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa i katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa man yu'min billahi yahdi qalbah." Sadn sa taw a pangimbenaren iyan so Allah subhanahu wa ta'ala, na toroon iyan sa giyangkoto aya maana niyan, na toroon iyan so poso iyan, so mapiya a linang a mapiya a pamikiran, tawfiqan sekaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala, sa mapiya a sowaan, antonaa on i manga pipiya aya maana niyan, na sowaan a oriyan a giyangkoto a kiyapakatana angkoto a miyaolaola. Oway. Giya miyaolaola manga bangsa mi na ba ini mbebegowa, a ba aya maana niyan na ba tano tangkeda sa ginawa tano, sekitano bo aya maana niyan na tipengan o Allah. Ka apiya ki so miyangaona, na palapalaya den aya maana niyan na tipengan o Allah subhanahu wa ta'ala. Oway, langon-langon. Alhamdulillah. Oway. Na pagari ko Ali Yakub, sii ko da ngka pen kitarosen o kay kabaya aken a giyangkaya kapakarayag iyan a giyangkaya kowan tano, manga bangsa mi, miyakapiyapiya giyangkoto a kiyaaloy on a giyangkaya pagari tano, opama ka ba niyo ben oto bigan sa miyakapiyapiya pamamakinegen a langowan a di manggolaola na okoran a kabaya o Allah. Da den a kapaaran tano ron, piyaratiyaya tano anan, antonaa i mapiya a giyangkaya miyanggolaola kagiya di tano mapakandod so miyangaipos. Di oto kindod, ka imanto na sii tano makapekowan sa antonaa i mapiya a sowaan, sii ko para ko mapita. So kabasa iyan giya i Imam Shafi'i, "Da'il ayyama taf'alu ma tasha'u, wa tib nafsan idha hakamal qada'u." Pakalipatan den so miyangaipos a gawii, ka den di oto kindod, na da pen a kibegay niyan a mapiya, ogaid na pakambeken angka so paratiyaya ngka a giyoto a inibegay reka o Allah a Qur'an, na pamimikiran angka ben antonaa i mapiya a sowaan sii ko mapita. Giyangkaya pagari aken a si Abdullah Idris, antonaa i isa a mapiya a kisuggestion tano sii sa giyangkaya miyanggolaola a kagiya somiyagad tano sa tepeng a ragaor a poon ko Allahu Ta'ala, antonaa i mapiya a dapat a sowaan o Muslim sii sa giyangkaya oriyan o kiyasagad on a giyangkaya manga tepeng o Allahu Ta'ala? Bismillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Giyangkaya pakaisa, giyangkaya pagari tano, antonaa i suggestion a penggolaolaan tano sa giyangkaya somiyagad rektano a tepeng sii sa giyangkaya sii ko manga darpa tano. Giyangkaya kabasa giyangkaya pagari tano, benar ko kena ba kami matatago sii ko manga darpa a kakakadnan iyo, ogaid na lagid kami niyo a igagaget a rarba mi giyangkanan a miyanggolaola sii sa giyangkanan a darpa tano. Sii ko da ko man a kasembega sii sa giyangkanan a pakaisa giyangkaya pagari tano. Antonaa i pakapoon raken a suggestion na daan tano aloyin a giyangkaya kapakasabap a kapakatalingoma a giyangkaya tepeng. Odi na giyangkaya pepengaolaola a manga tiyoba o Allahu Ta'ala. Aya den a ibarat iyan a giyangkaya miyanggolaola sii ko ranaw tano. Aya paganay ron na giyangkoto a kapakatalingoma o tiyoba, na aya kapakatalingoma niyan na paganay ron na antonaa ini ba na pekerarangitan o Allah so manga taw ko inged. Sabap sa siran na mimbaradosa siran, inonotan iran a giyangkoto a baya a ginawa iran na siyopak iran so Kadnan iran. Aya maana niyan na liyagosak iran a giyangkoto a manga lalangan o Allah. Na aya katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan mambo, "Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum." Sadn a kiyatig iyan mambo sa minisogat rkano a tpng na tiyoba, na aya dn a sabap iyan na giyangkoto a miyasokat o manga galbk iyo, manga lima niyo. Ikadowa, na aya kapakatalingoma o tiyoba odi na tpng, na tindaw o Allah a giyangkoto a manga taw a miyamaratiyaya. Tpngan siran o Allah. Pagilay niyan a giyangkoto a bgr a paratiyaya iran. Pitharo o Allahu Ta'ala a tig iyan mambo, "Wa lanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat. Wa bashiris sabirin." Tpngan ami skano dn, a tig o Allah. Sa aya maana niyan na kalk, itpng ami rkano dn, a tig o Allah, so kalk ago so ongos, so kapkhakorangi sii ko manga paongaonga, giyangkoto a onga a manga sapadan, giyangkoto a kapkhakorangi ko manga ginawa, adn a pphangawawafat, giyangkoto a kapkhabinasa, giyangkoto a aya maana niyan na darpa. Ogaid na piyakaoriyan on o Allah, "Wa bashiris sabirin." Pamanotholi ngka sa mapiya so aya maana na manga taw a manga sasabar. Sa maana niyan na giyangkanan a kiyakilangan tano sa giyangkanan a dowa a sabap a kapphakatalingoma a giyangkoto a tiyoba odi na tpng, na aya solusyon na opama ka aya kagagdama tano sii ko ginawa tano na aya kiyapakatalingoma o tiyoba na sabap ko miyasogok tano a dosa, miyasirog tano a aya maana niyan na inisapar o Allah, miyasogok tano a lalangan, na aya pnggolawlaan tano na pmbalingan tano sii ko Allah. Giyanan i isa a pd a solusyon. Oway, giyanan i paganay ron a solusyon. Correct. Pagawaan tano a giyangkoto a galbk tano a marata. Aya maana niyan na oto na katawan o manosiya, ino tano aya mapnggolawla, oway. Khataks tano a ginawa tano. Ino tano aya mapnggolawla. Na opama ka aya taks tano sa ginawa tano, na kagiya sktano na miyakasogok tano sa marata. Odi na rarangit o Allah, na mbalingan tano sii ko Allah, tawbat tano sii ko Allahu Ta'ala, ka giyanan i solusyon. Na giyangkoto pman a ikadowa, opama ka aya kiyapakatalingoma a giyangkoto a tiyoba na tpngan tano o Allah, na aya pnggolawlaan tano na psabar tano. Psabar tano ka giyanan i kapakasaksis tano. Na giyangkaya kasabar, na opama ka ipagibarat ari, Sheikh Amrullah, na lagid aya o bolong a mapait. A tig iran tano aya so katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innamas sabru inda sadmatil ula." Aya kapsabar tano na sa giyangkoto a masa a kipapasang a giyangkoto a dapat a sabar. Oway, giyangkoto a kiyapakatana iyan. Kna ba aya maana niyan na ba ka pmbaradosa, tig ka na ino ka so Allah na, aya maana niyan na miyaratiyaya ako na ba ko niyan bininasa. Di, aya maana na psabar tano. Na amay ka sabar ka, oway, giyangkoto a kiyasabar ka na aya katharo o Allah, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Giyangkaya kasabar na da a miyakataks ko kala a balas a imbalas on o Allahu Ta'ala. Na giyanan, aya maana niyan na aya imbolong tano saya, na opama ka kagdama tano sa ginawa tano, na miyadosa tano, na pmbalingan tano sii ko Allah, na opama ka aya kagdama tano ron, na sktano na adn a paratiyaya tano a tipngan tano o Allah, psabar tano, sa aya maana niyan na pangnin tano sii ko Allah, sambi iyan rktano sa lbi a mapiya. Masha Allah. Giyanan i. Sa maana ari Sheikh Abdullah na da na kna isa na giyangkaya pd a manga pagari tano kagiya so solusyon na da tano pn aya maaloy. Giya ptharo na igira so lalag sa marantaw na igira kiyaponan na da pn kalologi, o, na giya mapiya, mapiya i kidiya tano ron. Pamakin'gn tano a giyangkaya isa a pagari tano a si Nabil, antonaa i isa a, antonaa i kowan iyan sa giyangkaya suggestion iyan sa giyangkaya discussion tano, kiyombong iyan on, ba kalokalo na kakowaan tano sa toma, ago skano a langowan a manga bangsa a miyapamamakin'g. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Giyoto dn i ppagombongan tano antaa ka pndairan tano a giyangkoto a miyapayag a lalag a giyangkaya manga ari tano a manga ulama, makapantag sii sa giyangkoto a kapmbgay iran sa manga pipiya a pamikiran, suggestion antaa ka manga iktirahat, makapantag sii ko antonaa onon i pnggolawlaan o Muslim ko oriyan o kapphsgd on o pimbarang a manga tiyoba, manga fitan, manga imtihan a pphsgd on sii ko kapagintaw niyan. Para manga gagaan na paganay ron na isa a wajib sii ko Muslim na giyangkoto a ath-thabat wat-tathabbut wal hilmu wal anat. Isa a pnggolawlaan o Muslim a mapaparatiyaya sii ko Allah. Mapaparatiyaya sii ko Allah, mapaparatiyaya sii ko qadar, okoran a mapiya marata na poon sii ko Allah, na giyangkoto a kabaloy niyan, guro ami. Nodon a giyangkoto a ath-thabat. Aya maana niyan na ptkna skaniyan. Giyangkoto a kapakapmbkna niyan ko paratiyaya niyan. Maka di paka, pamakowan na di pkalabas a lagid angkoto a miyaaloy angkoto a guro tano a kna o ba lomalabas o pamapependitan iyan sa o pepengoba, pependitan iyan so miyangadn on. Aya maana lagid na pkompablan iyan a giyangkoto a miyaolaola na kabaya oto o Allah na thabat skaniyan. Tomangkd antaa ka, tono so basa o guro ami, ptkna, ptkna, katii a giyangkai a guro tano. Ptkna nago psabar, pkalanat. Nago tarimaan iyan. Giyangkoto a kapakalanat. Sipat niyan a giyangkoto a kapakalanat kagiya pkasimat a mambo ko sabaad ko sabagi. Na giya ba giyangkoto a miyaaloy angkai a guro tano. Tiyobaan so tiniyoba, na miyananaseng, giraw man aya, miyanaros sa manga solang a tig, miyangaloy, a gira, tonaa ini a tig iyan a miyanambayang ako, mipiyapiya ako, mimbilang a taw ako, na opama na ba sa lebi-lebi a opama na wa. Di, aya wajib sii ko Muslim, na giya ba giyangkoto a miyaaloy tano a ath-thabat wat-tathabbut wal hilmu wal anat. Ikadowa bo aya, pagaloyn tano, dowa-dowa timan bo aya. Pagaloyn tano ron, kagiya katii pn angkai a manga guro tano. Na giyangkoto a al-hadharu minash-sha'i'at. Pananggilai ngka giyangkoto a aya maana lagid na pphamangi bembar a manga totol a manga karibatan. Ha? Da bnar on. Da bnar on. Giyanan. Giyanan i ikadowa a wajib sii ko Muslim, aya maana niyan na pnanggilaan iyan, o ba, aya maana niyan na oriyan o kiyasogat on a fitna na, o ba pamakin'g sa manga sha'i'at a manga totol a da a manga bnar on. Ka aya dalil anan, na so katharo o Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qawman bijahalah fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." Na aya maana oto, pd a pkhasabot on, moriyai. Na hay so siran oto a miyamaratiyaya na amay ka makaomar kano so fasiq a mawit sa totol, na panglaro kano, pangamad kano. Ka ba badn i misogat iyo ko pagtaw, masogat iyo so pagtaw a ngolalan sa kowan, kainoranti. Ha? Na mbaloy kano a manga taw sii ko oriyan o kiyanggalbka niyo sa giyangkoto a saya, da a ba niyo ron sabot. Na makapsndit kano. Makapmbaoman kano. Na giyanan. Giyanan i kisuggestion tano, paganay ron na giyangkoto a ath-thabat wa tathabbut wal hilmu wal anat, ago giyangkoto a al-hadharu minash sha'i'at. Barakallahu li wa lakum, piyakandod tano a giyangkaya microphone sa giyangkaya kaka tano. Balasan o Allah, pagari ko, samanaya na manga bangsa mi, giyangkaya kapkhanegan iyo sa giyangkaya osayan ami, miyaneg iyo a giyangkaya poon oto a langon oto, tepeng a poon ko Allah, miyaneg tano a kailangan a matarima tano oto, ago tangkapen tano sa ginawa tano a tarimaan tano a poon ko Allah, na ilayin tano a giyangkaya isa a kiyaaloy on a giyangkaya pagari tano, sa andamanaya i ka-solve, andamanaya i kaalin a giyangkoto a kiyasabap iyan, na anda i makapsalimbetad tano sii sa giyangkoto a ba kalokalo na maalin tano oto mambo ka piyakaikhtiyar tano o Allah, liyo ko kiyapangaliyaw na opama na rarangit a poon ko Allahu Ta'ala, na aya pen ari isa a sheikh, mitetendo iyan a khapakay igira kowan a kiyababayaan tano o Allah. Ka ba kowan a so manga tiyoba, na aden a hadith o Rasulullah a miyaaloy niyan na idha ahabballahu abdan ibtala. Na antaa i tongan igira kiyababayaan o Allahu Ta'ala so oripen iyan na pekaokiten iyan sa manga reregen. Na ilayin tano imanto a layasen tano a giyangkaya manggogolaola a doniya a tito aya makasasagad sa maregen a manga Muslim ago giyangkaya manga pagari tano a manga Arab. Mala den a totolan tano sii ko sa giyangkaya kinigori sa giyangkaya doniya sii ko tarikhul Islam. Na oriyan iyan oto na so manga anbiya na siran i mala a somiyagad sa giyangkoto a manga tepeng a poon ko Allahu Ta'ala. Na sii ko da kokowan sa kida sa pen kapangowan a manga bangsa mi, na pamangkineg tano pman a giyangkaya isa a pagari tano a si Abdul Hasib Tingkap, antonaa mambo i panarima iyan on sii sa giyangkaya tonaa i kiyombong tano, a mapiya a sowaan o manga bangsa tano sii sa giyangkaya oriyan a giyangkaya kiyanggolawla, odi na o ba adn a mapipikir tano a mapiya a tonaa i mapiya a solusyon a tonaa i sowaan tano. Aya kiya isa masakit on a giyangkaya giya manga madrasa. A so khabayaan a madrasa, pira i madrasa, matang igira kowan a so manga pd tano a manga bangsa tano a manga Tausug, Maguindanao na di karata a ginawa iran, ka sii tig iran sa Marawi na san matatago a giyangkoto a opama na linang a ilmo a paganadan. Ka ska minasa manga ingd ami na da, ino kami di makapanalan sa Marawi ka ron matatago. Na giyangkaya kiyada iyan a tonganay a miyarata a ginawa mi, anto i pamikiran ka o san pagari ko. Bismillahirrahmanirrahim. Aya dn makimbowang sa giyangkoto a giyangkaya miyaolawla, o giyangkaya bandingan tano na giyangkoto a katharo o Allah. Ya ayyuhalladhina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Onoti niyo so Allah, so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ago so manga ulil amr. So manga ulama, na aya sii ko tafsir na pmbtowan sa manga ulil amr na so manga umara ago so manga ulama. Onotan tano so manga ndaowan rktano, manga dato tano a manga pipiya, ago so manga ulama tano. Na pamamakin'gn tano siran. O ba tano misowasowa sii ko manga taw a marata a kapagaloya niyan sii ko manga dato tano ago so manga ulama tano. Nago o ba tano mambo mabaloy, o ba tano mambo masowa so lagid o manga taw a aya pitharo iran sii ko nabi iran. Qalu sawa'un alaina awa'adhta am lam takum minal wa'idhin. Manga taw a aya pitharo iran sii ko nabi a initoron kiran, a giyoto so manga pagtaw Hud. Na lagid a tig iran o pphangosiyata ngami nga ago di na kowan. Di mbidnan na, di pman na di ran katataypan a giyangkoto a manga wasiyat. Di ran on tarimaan. Na giyanan na isa na manga critical, manga oripn o Allah. Na ikadowa, kiyomanangan san na so Muslim na aya maana na gomaan iyan lalayon na so dowa. Pangnin iyan sii ko Allah, pakambkn o Allah sii ko paratiyaya, nago ipmangnin iyan pn sa mapiya a manga dowa so manga olowan, manga dato, ago so manga ulama. Ka o ba kalokalo na ikalimotan o Allah, na pakakasoy niyan, odi na sambiin iyan rktano sa mas mapiya a di so kapipikira tano ron. Sa giyangkaya maana niyan na miyaolaola sa giyangkaya manga ingd tano. Na giyanan manga oripn o Allah, pangnin tano sii ko Allah, tawfiqan iyan so manga poso tano, na aya tano manggalbk na so ikasoat iyan rktano, na kapananggilaan tano so ikararangit iyan rktano. Na giyanan bo ki goro ami, kimbowangan on a mababa. Masha Allah. Balasan o Allah giyangkaya pagari tano. Aya osto na kiyatadmanan akn a giyangkaya seminary sii ko agama tano, agama Islam. Na isa pn a kabnar o manga dato sii ko pagtaw a pndatoan iyan na di iran ipangni so manga dato. Na giyanan a giya manga pagari ko i isa ilayan akn on a sii sa Ranaw na san tano kokorangan. Adn a katoon a di mambo di ndowa ogaid na kna ba kalilid, kna ba lagid a giyangkaya ingd a langon a ba di labaw kaya oman igira di maat. Na ya Allah, na pangnin ami rka a siyapanga so ingd ami, giyangkaya ingd nago olining ka so manga dato ami. Na bgi ngka siran sa tawfik a mapiya. Na kabnar tano anan o manga dato tano, so manga ulama tano, o adn a katoon a manga pd a igira kowan a di karata ginawa ta, tig iran a aya maana riya, kiyabinasa a giyangkaya sktano na inisabap pn sa giyangkaya manga ulama a sorang bangking siran, migiya miyamagatak iya siran, di aki. So ilmo na kna ba sii bo giyangkaya manga ulama sa Ranaw ka ilayin tano ka so miyangaonaan pn a manga ulama na kna ba siran miyamagatak iya ka sabap ko kala a tanto o ilmo. Sabap sa giyangkoto a karawa o ilmo ago so miyabatiya o manisa. Na aya maana osto na giyangkanan a di ran di kapakabidabida sa kpit, odi na giyangkoto a manga panarima. Na miyabatiya iyan kito, na miyabatiya iyan. Aya bd na tito na kagiya igira ko na pkhapersonal. Ago skano mambo a di mamentay na di niyo di siran pngombong na di pakambobono. Kna ba man. Aya maana tito na maisaisa siran. Kna man aya maana tito na lagid o tig o manga loks a bnar a sray so ig na isa bo sa ondasa. Na ibt kagiya nga aya manga pagari tano a tig ta di siran imbobono a di aki. Marani. Skami a manga miyamaganad sa ilmo na marani rkami a piyadi ami bolayoka so ulama. Na basta a di manolon sii ko agama, a ba di labo so ontol a akida a sahih, ba di labo sii ko manhaj o Rasulullah alayhis salatu wassalam. Wallahi, sapa kami ko Allah, nuhibbuhu fillah. Pkhababayaan ami na sa rata a ginawa niyan a giyanan. Giyanan i rktano ron na miyakapiyapiya pagari ko kami aloynganan a giyanan a kailangan so kandoa, kapamangni ago andamanaya na so manga dato tano ago so manga ulama tano. Pamamakin'g tano a giyangkai a isa pagari tano a si Alimar Othman, antonaa mambo i rk iyan on. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga oripn o Allah, na titho ko mapiya giyangkaya miyapanto a bandingan, odi na maprogorogod a tig o manga pararadiyo a giyangkaya andamanaya na di kaprogorogod a sii ko masa, odi na giyangkaya kapapantagan a mambebetad o pagtaw a manga Muslim. Giyangkaya kapapantagan a masa na isa dn opama di dn aya mapegma ko ginawa o pisakatawan. A lagid o kapkhaaloy on o manga ulama a tig iran manaya, "Innal ummatal islamiyatal yawm tahtariqu bi bina'il fitan." Mataan a tig o manga ulama a giyangkaya pagtaw a manga Muslim sa masa tano imanto na matototong odi na komakadg aya sa aya dn i kakadg iyan a giyangkoto a kaadn o pimbarang a fitna. Oway. Na di tano saya manga oripn o Allah tatakawa sa giyangkaya kapkhaadn o fitna. Ka aya mataan bnar na giyangkaya kapkhaadn o pimbarang a manga fitna na ptntoon iyan so manga katharo o Allah ago so katharo o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kagiya giyangkaya manga fitna na pd aya sa sunnatun kawniyah. Pd aya sa inibtad o Allah a okit-okit a mapnggolawla sii ko andamanaya a manga kaadn iyan. Giyangkaya kapkhaadn o tiyoba na pd aya sa inibtad o Allah a okit-okit sii ko manga oripn iyan a manga Muslim. Ilaya niyo man so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na madakl a tanto a miyapanotol sa hadith a makanggogonanaw sa mataan a sii ko pkhaori a masa na pngadn a giyangkaya pimbarang a manga tiyoba, pimbarang a manga fitna. Na sigurado anan a mapnggolawla, ba ta bo di labaw sii ko kapkhaawat o manga taw sii ko masa o Rasulullah. Sii tano 1449. Aya maana niyan, 39. Aya maana niyan a giyangkaya tarikh a Hijri na sii aya miyanagipoon sii ko kiyatogalin o Rasulullah sii sa Madinah. Oway. Na opama ko ba ngka pmagitongan na aya bs a manaya a kiyaawat tano ko masa o Rasulullah na miyakalabid na 1000 ragon. Miyaawat tano ron a tanto. Na tig manaya o manga ulama a, "Fa kullama ibta'ada an-nasu an zamanin nubuwah, ibta'adu anil haqqi wa sara'u fil batili." Aya waraan na di manggolawla a tig o manga ulama na oman dn maawat so manga Muslim, oman dn maawat so manga taw sii ko masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na maawat siran sii ko di kanggalbka ko bnar a giyoto so agama iran. Na sambi a giyangkoto a kapkhaawat iran ko agama iran, na sii siran di pagoradorad, sii siran di sasakoya ko di kanggalbka sii ko andamanaya a manga karibatan. Oway. Ibarat iyan, na so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pd sa katharo iyan a miyapanotol sa hadith a miyakaisa na ppanotolan iyan so manga sahaba. Giyangkoto opama a hadith o Al-Irbad bin Sariyah. Miyapanotol a so Irbad bin Sariyah na pitharo iyan manaya miyakaisa na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pphamangtomaan kami niyan. Oway, wa'adana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maw'idatan balighah. Dharafat minhal uyun, wa wajilat minhal qulub. Miyakaisa na so Rasulullah na pphamanotolan kami niyan. Pphamangtomaan kami niyan. Aya oto a ndodoro na pphanotol niyan rkami a giyangkoto a pngaadn a fitna sii ko andamanaya na kori a masa. Na sii ko kapphanotoli niyan sii ko manga sahaba, na kiyatagoan sa kalk so manga poso. Na ragsa andamanaya na miyamakagoraok so manga sahaba. Aya maana niyan na tanto iran na inikawan, tanto iran na inikalk ago inikawan a giyangkoto a andamanaya na khaadn a fitna sii ko andamanaya na pkhaori a masa. Oway. Na tig man, pitharo iran o Rasulullah a, "Fa awsina, pangosiyati kami ngka, pamangtomai kami ngka." Na aya dn a iniwasiyat kiran o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan manaya, "Usikum bitaqwallah." Pagosiyat akn rkano, a tig o Rasulullah, na giyangkoto a kikalk niyo sii ko Allah. Oway. Giyangkaya opama a taqwa. Aya maana niyan na giyangkaya opama a kapapadalm tano sii ko masa a fitna, ka adn o pimbarang a manga awid a akal, na isa dn opama a miyakalala a mapnggomaan tano saya, na giyangkoto a andamanaya na kanggalbka tano sii ko maana a taqwa. Oway. Ka kagiya giyangkaya taqwa opama, na wasiyat aya, inipamangtomai niyo o Allah sii ko miyangaonaan tano, nago skano pn a andamanaya na pkhaori a manga pagtaw. Lagid o kiyatharoon o Allah a, "Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah." Sabnar man, a tig o Allah, a piyamangtomaan ami so siran oto a miyangaonaan iyo, nago skano mambo sa kalkn iyo so Allah subhanahu wa ta'ala. Oway. Oriyan iyan na initondog man o Allah a giyangkoto a was-sam'i wat-ta'ah. Initondog o Rasulullah a giyangkoto a inikadowa a inipangosiyat iyan kiran, ipamangtoman iyan, na giyangkoto a andamanaya na kapamakin'g nago kapaonotan, sa lagid na giyangkoto a kiyaosay on a giyangkoto a isa a goro tano, a giyoto so makapantag ko kapamakin'ga tano nago kapaonotan tano sii ko manga ulama tano ago sii ko manga dato tano. Sa aya kaminosiyaan a giyangkoto a kipepamangnin tano kiran. Oway. Miyakaisa na so Fudail bin Iyad na tig iyan manaya, "Law kanat li du'aun mujabah, la da'awtu biha lis-sultan." O bo, a tig iyan, o adn a pangni akn a matatangkd a khatarima, na ipamangni akn, a tig iyan, sa kapakatito, a tig iyan, o manga dato. Oway. Oriyan iyan, na ikatlo a iniwasiyat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na giyangkoto a tig iyan a inisompat iyan on a, "Fa alaykum bi sunnati wa sunnatil khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di." Aya maana niyan, na giyangkoto a kapkipiti tano, kapangimli tano sii ko sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa iyyakum wa muhdathatil umur," nago ba kano, andamanaya na ba niyo nggalbka, pakawatan niyo a giyangkoto a andamanaya na di mambago sii ko agama niyan a giyanan so agama tano a agama Islam. Na ino ka so manga tayasan iyan, na kaombongan bo a giyangkaya andamanaya na manga goro tano, ka ba na iso andamanaya na kaplkay tano ko tito a mapipikir tano, na ba nda apiya sii bo sii akn bo tamana, pakandod ngko rkano so salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan. Manga bangsa mi, mataan a giya na kagiya na ko pagpoonan ami, na tig akn na 30 minutes bo na gomenek tano on. Katii man da pakasobra den pamanik sa isa ka oras. Na kataw ko ron na giyangkaya discussion ami na da mi pen aya man kiyapoon i opama odi na so solution na da pen tanto ogaid. Na mataan aki manga pagari ko, opama ka tiyanodan tano a giyangkaya langon a initawfik rektano o Allahu Ta'ala imanto a miyaaloy tano na mataan a miyamakapiya niyan bolawan ko manga katharo tano. Ibt. Isa a manga solution, langon a sekano a manga bangsa mi a pemamakineg, na giyangkaya miyaaloy a giyangkaya manga pagari niyo, manga bangsa niyo, manga wata iyo, a manga di mamaganad sa ilmo a manga ulama, na aya kiyaosto na kiiseen tano a tito a ginawa tano, antonaa i mapiya a mipegelin tano, mipsilimbetad tano, ka sii rektano i makapopoon. Ogaid na isa a wad na mala a kakowa sii a toma ari manga pagari ko, na alhamdulillah so kapagoyagoyag o Muslim. Ka na ino ko na ri miyada gaid so manga tamok tano. Ino ari miyada a manga tamok tano i. Ba tano miyamatay sa ongos? Da. Miyangaadn a so tamok na sambisambiyan. Aya mala i pnalamat tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, na alhamdulillah ka mbebeken a adn pen a paratiyaya tano ko Allah. Na ba tano beden pakalaa, taketakapen tano so paratiyaya tano sii ko Allahu Ta'ala, na ogopan tano so manga dato tano. Mangni tano sa doa sii ko Allah, a ya Allah, na olinay ngka siran, begi ngka siran sa tawfik a mapiya a pamimikiran, awid a akal sii ko kapeginged. Na di tano siran pangatakiin. Ka isa anan a isa sa paro a agama Islam a giyangkanan a kapangataki, na kapamakaitoa, na kapagisowisowa ko manga dato na ba di labaw so manga pagari niyo a manga ulama. Ino tano i miyanggolawla ka kiseen tano a ginawa tano na miyamakapiyapiya miyaaloy a giyangkaya manga pagari tano. Imanto manga pagari ko, a giya kabaya aken na kagiya miyaga-alas 12 dn aya na megay tano sa piyanggagay sa bo ka minuto simanto a solusyon. A andamanaya i mapiya ki suggestion tano sii sa giyangkai a mapiya a sowaan iran. Liyo sa giyangkai opama manga madrasa to na, ari, mitataros ari so manga madrasa imanto, lagid ibarat na wakaf, giyangkai a manga kowan, mini-transfer sa manga ped a manga darpa o. Na antonaa i dapat a sowaan o Muslim? Lalagid o opama na ki-answer-an da, ka giyangkai a miyangaaloy tano. Na aya imanto a imbegi aken rekano imanto, a lawda paro, o aden pen a ped a ki-suggestion iyo, na antonaa i manga last message tano imanto, odi na polimposan a mapembaloy tano a toma sa ginawa tano, ago so manga bangsa tano, a andamanaya i mapiya a tonaa i sowaan tano sii sa giyangkai a miyanggolawla ago a ped a mapetero iyo. Abdul, sii aki niya Ali Yakub. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Aya oto a ipegoman tano roo sa giyangkoto a miyamangimbong a mlalag angkaya manga goro tano. Na giyangkoto a pandoan o manga salafun as-salih, aya den a mala a pagonotan tano manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala, na saden sa ketimoan sa lalag sangkaya manga ulama tano, na sekitano a manga pagtaw, na monotonot tano kiran sa paratiyaya tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, ka tanto den a mala a kinisogoon o agama sii ko kapangongonotan i sii ko sogoan o manga ulama, a siran so manga mamponay sa ilmo, sii ko ilmo a aya maana niyan na ipekaslang tano sa maliwanag. Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, batiyan tano a giyangkaya ayat, ka kekowaan iyan sa mala a toma. Miyaaloy o Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratun Nisa, verse number 83, "Wa idha ja'ahum amrun minal amni awil khawf adha'u bih, walaw radduhu ilar rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tumush shaytana illa qalila." Ped ko kesabot roo, sii ko basa tano na tig i goro alim, a tig iyan a igira a aden a miyakatalingoma kiran a miyasowasowa, lagid o kalilintad odi na kalek. Kaoto. Kalilintad odi na kalek. Sii sa giyangkaya ingd a Saudi Arabia na isa a miya-experience tano sii, na apiya antonaa on den i di manggolawla, malagid o kapipiya ginawa a miyakatalingoma a mapiya a balita, odi na kegoraokan, odi na ikelek a balita, na aya den a pagampaganay a tawag iran na so Allah. Na oriyan oto na konsulta siran sii ko aya maana niyan na so manga ulama iran a pembetowan sa kibarul ulama, a ped sa giyangkaya aya maana niyan na Lujna Daima. Na makatawag siran roo na mamangni siran on sa manga musawir, manga lalag, na saden sa teroon a giyangkoto a manga mamponay sa ilmo a manga ulama, na giyoto den i aya maana niyan na paratiyayaan iran. Aya taro sa giyangkoto a ayat, maana giyangkoto a ayat na tig iran, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na ipamalita iran angkoto a miyaolawla. Ipamalata iran opama giyangkoto a miyakatalingoma. Na laman a giyangkoto o Allah, na o bo o piyakandod iran oto sii ko Rasul, go sii ko makakekapaar sii ko aya maana niyan na sowaan a ped kiran. Maana so manga dato. Manga ulul amr, siran so mamponay a manga taw a manga ahlul khibrah. Malagid ko aya maana niyan na manga ulama, antaa sii ko manga dato a makakekapaar sii ko aya maana niyan na sowaan. Na saden sa aya maana niyan na lalag iran. Na laman, Na mataan a khatokawan oto o siran a pphangdg on a poon kiran. Tonaa i khatokawan iran? Pphakasabot tano sa aya maana niyan na manga ahkam fiqhiyah a mustanbatah, miyasabot sa giyangkoto a aya maana niyan na kokoman a kapapantagan. Giyangkaya manga ulama tano na patot dn so kapagadati tano kiran. Giyangkaya manga kaka tano a miyangaona rktano, a manga kaka tano sa giyangkai ilmo, kapagagama, na aya dn a kailangan na sii ko Muslim na di niyan siran mabeblag sii ko aya maana niyan na kapephangonsulta niyan sii kiran ko nganin a pephakatalingoma a aya maana niyan na pemangitalmba. Kapipiya ginawa antaa ka aya maana niyan na makres na pepakatawag tano kiran sa sii tano kiran aya maana niyan na pepakakonsulta ka katharo o Allah, "Walaw radduhu ilar rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum." Amay ka pakandodn iran anan. Oway, sii ko Rasul, na imanto anda so Rasul, na antaa on aya maana niyan na makasasambi a saliyanti o manga nabi. So manga nabi, aya maana niyan manga ulama. A siran i aya maana niyan na ganti o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aya pn kagiya miyaaloy o Allah, "Wa ila ulil amri minhum." Nago so aya maana niyan na manga ulama kiran. "La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum." Na katokawan iran a giyangkoto aya maana niyan na makambowat dn a giyangkoto a istinbat a kailangan a mapapatot on so aya maana niyan na kasaboti ron. Na giyanan i miyakalala a message a kasabot tano sa giyangkaya aya a kabaya rktano o Allah na di tano dn mapokas sii ko lalag o aya maana niyan na manga kaka tano a manga ulama sii sa giyangkaya ngtn o Ranaw. Piyakandoda akn a giyangkaya mic sa giyangkai a goro tano. Balasan ko Allah pagari ko Ali Yaqub Matana, manga bolawan a katharo a giyangkaya manga pagari tano ka katharo o Allah, katharo o Rasul, pamamakin'g tano a giyangkaya pagari tano, manga last message ami a imanto, skano a langowan a mabangsa ami a di mentay, bat kalokalo na so tawfiq o Allah, ilham iyan kakowan tano sa toma a giyangkaya miyan-discuss ami imanto a kagagawii. Bismillahirrahmanirrahim. Aya tano sompatan a giyangkai a last message a giyangkai a pagari tano, goro tano a si Sheikh Ali Yaqub. Ipagomana akn sa giyangkoto a message iyan na ikakap tano so manga ulama ago so manga dato. Aya maana na di tano aya pakamblagn. Kagiya so dato na kailangan iyan so ulama. Na giyangkoto, oway, giyoto i masosowa iyan. Kagiya so manga ulama na siran i peyag sii ko shariah, siran i peyag on ko manga dato. Na so mambo so manga dato na siran i tatbiq, penggolalan, penggolawla sii ko aya maana niyan na shariah. Giyanan makapemblag. Opama na so oman i isa na sanganan iyan a giyangkoto a galebek iyan. Di niyan penggalebeka a giyangkoto a kena ba niyan galebek. Ibarat iyan na so manga ulama, na aya sangan o manga ulama na giyangkoto a makapantag sii ko kapeyaga sii ko agama. Na opama ka kowan, keakol, na giyangkai a kena ba ulama, na o ba niyan galebeka so galebek a ulama ka kebinasa a giyangkoto a, aya maana niyan na kapagagama. Lalayon tano pekhailay a giyangkoto a katharo iyan kini a giyangkoto a manga ulama a tig iran maana iya, al-amilu ala ghairi ilmin yufsidu akthara mimma yuslih. Giyangkoto a taw a di nggalebek, di niyan nggalebek na giyangkoto a da ba niyan on sabot, da ba niyan on katawi, na mas mala giyangkoto a kapakabinasa niyan a di giyangkoto a kapakaompiya niyan. Na giyoto ba, aya maana na oman i isa na seselai tano. Ibegay tano ko taw a giyangkoto a galebek iyan. Miyapasad iyan. Oway, so miyapasad iyan. Na seka mambo na giyangkoto a sangan ka na panamanamarangay, andamanaya i kapakapas iyan. Wallahu a'lam. Na giyanan i last message akn sii sa giyangkaya oras tano imanto. Alhamdulillah, mapiya, gii pamakin'g tano a giyangkaya si Abdul Hasib Tingkap. Tonaa i last word ka pagari ko, ka miyamakapiyapiya a giyangkaya manga ilham a iptawfiq rktano o Allahu Ta'ala. Manga kakampatagoi. Manga oripn o Allah, aya dn maptharo akn na mori sa giyangkaya mapontok a oras, na wasiyat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a kikalagn tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala sii ko apiya anda tano matatago. Ittaqillaha haythuma kunt. Apiya anda ka matatago, apiya antonaa masa na ikalag tano so Allah subhanahu wa ta'ala. Ka giyoto i kakasamporna o langowan taman a pnggalbkn tano. Ba ta di labo sa giyangkaya manga masa, ka igira kowan na so mu'min na pkhaadn sa pag-asa, pkhaadn sa inam, na aya wasiyat rktano pn o Allah, na Qul ya ibadiyalladhina, naam, qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Tharoa ngka hay Muhammad sii ko taw, manga taw a mimbaradosa, inilang iran so manga ginawa iran sa kambaradosa, di siran pkhaday sa inam sii ko Allah. Na giyanan manga oripn o Allah, ayat katharo o Allah, na romarangkom anan sii ko manga taw a di siran kaadaan sa inam sii ko Allah, na aya mambo a sharat na ipkhalk iran so Allah subhanahu wa ta'ala. Na pangnin tano sii ko Allah a mabaloy tano langon a manga taw a manga maalkn sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Masha Allah, balasan ko Allah pagari ko, giyangkaya pagari tano a si Nabil Mahmud Pulangi. Bismillah. Aya mori a manga iqtirahat tano, ta manga suggestion tano sii ko oriyan o kapphsagad a giyangkoto a manga fitnah, antaa ka kapapantagan dn a so taw a masosogat a tiyoba, na giyangkoto a pinakamapiya pn a di niyan manggolawla na giyangkoto a al-hirsu alal ibadah. Giyangkoto a kasiyapan iyan sa pithamanan a siyap sii ko manga simba. Oway, ka so Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya katharo iyan, Ustadh, na tig iyan a al-ibadatu fil harj ka hijrati ilayh. So a tig iyan so simba a sii pkhipantag sii sa giyangkoto a masa opama a fitnah, masa a makasasagosag so ragaor, awid a akal. Na aya balas iyan na lagid a tig iyan o kiyatogalin sii rakn. Aya maana na inibarat iyan so kiyatogalin a poon sa Makkah a somiyon sa Madinah. Na so oripn opama miyakatambong roo so manga sahaba gowani. Na oto inibalas kiran na imbalas sii sa giyangkoto a taw a ba niyan na ritiyaktap so simba sa giyangkoto a masa a somasagad on a giyangkoto a fitnah. Giyanan i manga mosawir tano. Ikadowa, na al-ilhahu fid du'a. Aya maana na oba ka ki masmo. Opama na oba ka masmo ndoa sa giyangkoto a isti'adha, giyangkoto a ta'awwadhu billahi ma, ta'awwadhu billahi minal fitani ma zahara minha wa ma batan. Katharo anan o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pplindong kano ko Allahu Ta'ala poon ko manga ragaor, manga fitnah, manga eksamin. Lagid o so miyapayag antaa ka, so mapayag on antaa ka sii ko misosoln on a manga fitnah. Na giyanan, sogoan anan. Giyangkoto a ta'awwadhu roo, na giyoto so kandoa. Plindong ka sii ko Allah, na di ka san masasmo. Aya maana na pphamangni ngka ko Allah, plindong ka sii ko Allahu Ta'ala sii ko manga fitnah. Kagiya ina, giya ba giyangkaya basa nga goro tano a kowan a giyangkaya fitnah na sunnatul kawniyah. Wa hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad. Alhamdulillah, masha Allah, barakallahu fik. Pamakin'g tano a giyangkaya isa a pagari tano. Antonaa i isa a last a message iyan sa giyangkaya manga, giyangkaya miyanggolawla, ago giyangkaya miyandiscuss tano, pagari ko Alimar Uthman. Bismillahirrahmanirrahim. Paganay ron na saksi tano sa giyangkaya andamanaya na somiyagad a pimbarangawid a akal sa giyangkaya andamanaya na darpa tano ron sa giyangkaya andamanaya na sa Ranaw. Oway. Siyagad tano opama a awid a akal sa Marawi na sakamaoto mambo a dn pn a miyakaoma pd a manga tiyoba, lagid o kiyapakatalingoma o manga bagyo, miyakatondotondog aya. Matan. Na so dn a kisowidaid o manga Arab, oway a tig iran man a ya mahma talal laylu ya'tin nahar. Apiya dn opama tig iran i kiyapakalayat o kagagawii, miyakatas opama, na pkatalingoma bo aki so andamanaya na maliwanag. Oway. Aya katimbl iyan na so dn so Allah subhanahu wa ta'ala i mitharo ko kitab iyan a Qur'an, a tig iyan man a inna ma'al usri yusra. Mataan a pd o margn a giyangkoto andamanaya na malbod. Aya maana niyan na oriyan o margn a pkatalingoma ko oriyan o margn a giyangkoto andamanaya na malbod. Na tiyangkd pman o Allah a mataan a pkatalingoma ko oriyan o margn a giyangkoto a andamanaya na malbod. Na insha Allah, na pakapipiyaan tano a ginawa tano Ka omiyog so Allah, na pkatalingoma rktano a giyangkoto a lbi a mapiya, a di a giyangkoto a andamanaya na miyangada rktano, asar a makapantang tano, na bandagi nambi kiyombong akn on, ago mori a maptiro ang saya, na pakandon tano sa giyangkaya goro tano. Masha Allah, tabarakallah, manga pagari ko, balabalasan kano o Allah, sktano dn langon, ago skano a langowan a manga bangsa mi a miyamamakineg sii sa giyangkaya makampet a oras a tapnay ko gagawii ka imanto na i oras ami sii sa Riyadh na kataya alas 12, skano a di mantay sii sa Pilipinas, misisambiyang sa sobo, pangita mabagr a giyangkanan a koneksyon iyo. Opama ka ba tano bn pegi koneksyon iyo sa wifi, khapakay mantayan iyo, na opama ri ka ba dn pmagisaisa a giyangkaya miyaaloy tano, miyatharo tano a pamikiran a initawfik rktano o Allah, na mataan a giyangkai ka khakowan sa miyakalala a toma. Kagiya aya bo a rktano na wa ma alaina illal balagul mubin. Aya bo a rkami so manga rasul na a giyangkoto a kibgan iran ago kapanothola iran ko titho a ontol a bnar a poon ko Allah. Na skami a manga pagari niyo, so manga pagari tano a manga ulama, na di niyo pagilaya so karibatan iran ka adn mambo a karibatan iyo, ago langon tano pkharibat. Na aya ilayin tano na pamamakinegn tano na so manga ndaowan iran a mapiya a katharo o manga, katharo o Rasulullah ago katharo o Allah. Giyangkaya pd a so masagad a giyangkaya igira kowan na tig tano a so manga ulama na di pagisaisa kna ki. Maisaisa so manga ulama, nahnu nuhibbu ba'duna ala ba'd, mataan a pkhababayaan ami so manga pagari ami, na kagiya so shaytan na di mbaal sa opama na andamanaya a giyangkoto a pagltan o manga taw, so mamagariari, na ba siran di makapsisinabota. Na isaisa bo i a kapakagdam tano, so miyagad tano a ki imanto sa maragn sii sa ingd, na imanto na mbalingan tano sii ko Allah, ikalk tano so Allah sa titho a kalk, psalimbtad tano, pakalaan tano so dowa tano, ago giyangkoto a paindoa tano so manga ulama tano, ago so manga dato tano, nago so imanto a giyangkaya manga kangodaan rktano, na aya mala a ptoongn tano i anda man i kasabota iran a kasimba iran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, nago kasabotan iran so agama tano a agama Islam. Hanggang sa muli, mga kapatid namin na mga nanonood, na mga balik Islam, o sino man nanonood, sorry na lang po dahil ito ay discussion ito ng mga Maranao, na ito lang sa amin na da'wa din po ito. Pero diniscuss namin ito para doon sa mga may mga matatanda na gusto nila na i-discuss ito na discussion namin na mapunta sa discussion ng mga Maranao. Hanggang sa muli po, insha Allah, magkakaroon din tayo ng mga discussion patungkol sa Islam. Kalugdan tayo ng Allah, tanggapin ang lahat ng ating mga mabubuting gawain. Manga bangsa mi a pmamakineg, rilaan tano o Allah, sambiyan iyan rktano sa mapiya. Mataan a ki aya pinakamoripori a ptharoon tano sii na so katharo o manga loks tano, manga katharo o manga loks tano, a lalayon tano kiran a ipkneg a so pagingdaran tanga magawas sa marasay a Panginoon sa sansara. Ka ba adn a pislgan a ba di labo sa rinaw, so miyaaloy a giyangkaya pagari tano, ba apiya dn i kiyapakatas o gagawii na mapita na kapita bo. Ka so Allah i phapaar, balasan kano o Allah, manga pagari ko, skano ago giyangkaya manga pd akn, manga pagari akn a manga morit. Jazakumullahu khairan, rilaan tano o Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.